nii , ja viimane , kolmas üles . auto sõidab siis kahe linna vahel , tee , mille pikkusega on S , kirjutame siis ülesse , minu arust öeldud , S on 240 kilomeetrit . Kiirusega 60 kilomeetrit tunnis . Ja tagasiteel siis 80 kilomeetrit tunnis . küsitakse , kui suur on auto keskmine kiirus , ehk ühtepidi V1 on meil 60 . kilomeetrit tunnis . ja V2 on meil 80 kilomeetrit tunnis . ja nüüd vaja leida meil keskmine kiirus . ehk siis meil on üks linn siin , teine linn siin ja nende vaheline kaugus on S . ehk siis 240 kilomeetrit . Ja nüüd on vaja leida nende vahel , nende auto keskmine kiirus . nüüd lihtne oleks ju kohe leida see sellise valemiga , keskmise kiiruse valemiga . keskmise kiiruse valem tähendab seda , et sa paned läbitud teepikkused erinevad , liidad kokku . meil on neid kaks , aga neid võib olla ka rohkem . ja jagad läbitud aegadega . see on keskmine kiirus  meil on praegusel hetkel edasi ja tagasi , edasi ja tagasi . tee pikkustega on asi lihtne , seda me teame . edasi-tagasi tee igal juhul ühtepidi on 240 kilomeetrit , tagasi on ka 240 kilomeetrit , et see on lihtne . ülemine see tuleks 240 + 240 . aeg aga tuleb , on meil problemaatiline , sest et ühtepidi sõidab ta 60 kilomeetrit tunnis , teistpidi 80 kilomeetrit tunnis , järelikult ajad erinevad meil siin ülesande käigus  muidu ju võiks seda ülesannet lahendada lihtsalt . et sa tead väga hästi , kuidas keskmise kiiruse leidmine või igasuguse keskmise asja käib , et näiteks tahate klassi keskmist leida . siin kõrvale korra kirjutan , et näiteks tahate klassi keskmist pikkust leida , siis oletame , et klassis on õpilasi 10 , siis liidad kokku , tahad keskmist pikkust mingisugust S saada õpilaste oma , siis liidad kõikide õpilaste pikkused kokku , noh , oled mingi 180 , 160 sentimeetrit , ma ei tea , 150 sentimeetrit ja nii edasi ja nii edasi ja jagad õpilaste arvuga , mis on 10 . ja siis saad teada keskmise klassi õpilaste pikkus . siin see asi nii lihtsalt ei saaks käida , sest et kuna siin on ülesandes on siis see kiirusega , kuigi tuleb sarnane vastus lõppvastusele , võib siin pärast proovida seda keskmist kiirust leida , et liidaks need kaks kiirust kokku ja jagaks ka aega , me saamegi kätte enam-vähem selle asja . aga see vastus ei tule õige . sest et just see aeg rikub selle asja ära . et vastus ei tule päris õiget , muidu võiks ju lahendada seda niimoodi , õpilaste keskmist pikkust leiaksime , aga siin see ei tööta . seega me peame hakkama leidma aegu  me peame leidma kõigepealt T1 ja T2 . T1 leidmiseks kustutame seda kiirust ja T2 leidmiseks kustutame seda kiirust . ja valem siis samamoodi nagu eelmine , eelmises ülesandes tuleb siit valemist . ja nüüd viime T teisele poole . V korda T korda S ja toome V tagasi . ja nüüd on meil saavutatud olukord jälle , kus T on meil üksi ühel pool  seda valemit saab ka teisendada natuke teise mõttega . ma eriti palju teile ei ole öelnud , sest et see ei ole kõige parem , et kui te vaatate seda teed ja seda teed , siis sa näed , et need on täpselt ühtemoodi . ja nüüd , kui sa kahe tood sulgud ette , me teame , et 2 × 3 × 6 , siis me näeme , mis muutus siin valemis toimus . kaevame natuke paremini . siis me näeme , mis muutus siin toimus . näeme , et kui ma 2 , mis asub A koha peal , kui T , toon võrdlusmärgi ette , siis näeme , et 2 ja 3 vahetasid kohad ära , seega kui me tahame siit valemist T võrdlusmärgi ette tuua , siis me vahetame lihtsalt need kohad ära . et on niisugune etalon tehtud olemas , aga noh , ma ei soovita seda õppida , sest et hiljem muutub see jälle raskemaks
Nii, igatahes valem on meil tuletatud. Ja hakkame leidma. Esiteks leiame, kui kaua sõitis auto sihtpunkti. Sihtpunkt. Ei. Kaua sõitis auto sihtpunkti. Ja selleks tuleb. Ja see sihtpunkt on siis nimetame T1. T1 võrdub S. S on meil sama kohaks, sest et auto edasi tagasi liikudes on meil ühesugune. Jagatud V1 ehk 60. Tuleb 240 jagatud 60. Nii. Nullid maha. Ja 24 kuuega on meil 4 tundi. Nüüd nii kaua ta liikus sihtpunkti. Teiseks leiame, kui kaua sõitis auto tagasi. Nii. Nüüd tuleb T2, võrdub. S on jälle sama, sest T on ju edasi taga täpselt sama. Ja kõtud V2. Tuleb 240 ja 80. 0 ja 0 tuleb 30. Või 30, 3 tundi. Ja nüüd leiame keskmise kiiruse vastavalt sellel valemile. Ja leiame keskmise kiiruse. Leiame keskmise kiiruse. VK võrdub. Kuna S1 ja S2 on sama, edasi ja tagasi on sama. See on 240 plus 240. On nii, jah. Jagatud. Ja nüüd ajad. T1, T2. T1, T2. 4 plus 3. 240, 240 on 480. Jagada 7. On nii, jah. Ja vaatame, mis vastuseks tuleb. Oleme kalkulaatorisse. Ja vaatame, mis meil vastuseks tuleb. 480 jagatud 7. Vastuseks tuleb 68,6 kilomeetrit tunnis. Nüüd nii ülesanne. Näeme, et siin ülesandes ühikud teisendama ei pea, sest et kõik ühikud alguses on täpselt niisugused, on kõik on kilomeetrid ja tunnid, ajad on kõik tunnid. Ja teisendama ei pea. Et raskust peitub siin ja siis sellise seose teadmises. Vot nii.